ena farisi we minangu yauti wema nemoguria Nikodemusia yuda mono kanisore wea. Luela Yesu nendo oto ya etiro mami. Apiririmbani mo we. Lamo mona kaya gori minone. Kamo apiririmbani mo we angotindo katiani mane. Kamo neta kofa oruolo topi lumulumu animo. Yangoti kamo kimina mami neko. Etito oruolo topi amangine. Lotolong maye. Eti lomaito. Yesu kafo ka itimbito eti lotolong mami. Namo ka ona kula lokomoe. Maya amwa witoko fawa oloto piame nami. Yakafongoti we gundite. Wene naragi amba o lendami. Tirara ya amenangorie lomaye. Eti lomaito Nikodimasi kafo eti lotolonga o endami. Ayo. We manamba ditami yakafo. Ya enge jana otokofa nomiripa. Namuna buruto oroto pinamine. Enge jana otokofa olafo murunau ya indangeto kofa ya gende namine. Loto ya lie. Lito ya Yesu kafo eti loto lomami. Namo ka onagula lokomoe. Maya nokuti indo onauti kofawa oroto piame na amo. Yankoti we kuntite. Wene naragi amba o lendami hira lauya. Ma amunangirei. Wene na ukaninguti oroto piamo ya faifa wene na ya indana oti minei. Indo ounau yauti kofawa oroto piamo ya oni ya ngoti ona ya indana oti minei. Kofawa oroto pianeo. Loto lomo ya oritoka kalingilingi kiamo. Epe ya kopana pa o minoto ya kokoweke limo ya kokori minane. Mona waya engarekati apito aife. Indo u engareka fulilife. Yama kolamone. Ono ya ti oroto piamo wenena ya ayandana oti minai. Loto ya lie. Etirito ya Nikodimasi kafo ka itipito eti loto longa oendami. Ya engajana oto eti enumone. Lito. Yesu kafo ka itimbito lomami. Kamo Israeli wene na api ngirimbani mo. We mami nampa. Korife andambe. Namo ka onagula roko mowe. La moneta koronindo indo nindo. Ayaro ya loto lo oroto ngirimpi minomba. Linate ya gate ya gori furo minai. Indo mikareka neta ya mu longi momo. Ya gori kiki andanako. Osina kwa neta ya mu longi minamo ya engajana oti gori kiki tena amone. Wene nama kosina kwa indamai. Wegura nani mola oko yako kosina kwa minondo tilo momone. Indo Mosese ka foko mu afimareka ya kofo mikaro ya koyofa lembonara orufe loto. Orufa karimo ya maindana. Oti wegura namo ya orufaka renangire. Orufaka renangire nako. Origiki tonu munawamo wene namukia. Kofawa minowa. Oti mino montinangire. Loto lomaye. Enangoti ya kafo mikaro wene namuki. Yasia muluna oto dito gimami yamu narafo la okoko irifi meraima. Ya goriki kito munaamu wenena ya ukopa amuti. Monda kofa minowa oti minomo dinangire. Loto irifi melaye. Irifi melami ya mikaro wenena lifima aoru itimbito ngibinai. Loto irifi meramaye. Narafo kafo wenena oru omuni kenaye. Loto irifi meraito lomaye. Oriki kito munaamu wenena ya lifima ka oru itimbiti ngimame namine. Indo goriki kito umame na wamo wenena. Yankoti narafo lao koko. Kuria horiki kito umama nako. Ya murifima ka oru itimbito ngimami mona. O ya ama monda minongeta mine. Indo lifima ka oru itimbito ngimami mona wa etito yane. La menaya kafo mikaro wenena oru alariri merengende minaifa. Mona ninosa maindo minanako. La menaya seni muluni umamoti. Sinindimo ya seni muluni umai. Nosa mami mona mere minamo wenena ya te la mena ereka fi umuti. Ya mona te oru oroto pitena ye. Loti la mendo ya amoti minai. Indo mona onakura mere minamo wenena ya tengoti rulo mino endeto. Mona te mere onimo mona wa ya oru oroto pinangorie. Loti la mendo ya oti minai.